U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine Isuse, prostrti do Tvojih nogu, prinosimo Ti suze one koja Te je majčinskom ljubavlju pratila na bolnom putu na Golgotu. Usliši, molimo Te, naše prošnje po suzama svoje presvete majke. Daj da shvatimo tajanstveni govor tih suza, da bismo mogli ostvariti ovdje na zemlji Tvoj plan spasenja i biti privedeni gledanju Tvoga proslavljenoga lica, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Isuse, pogledaj suze one koja Te više od svih ljubila na zemlji I koja Te ljubi najviše od svih na nebu. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, pogledaj suze one koja Te više od svih ljubila na zemlji I koja Te ljubi najviše od svih na nebu. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, pogledaj suze one koja Te više od svih ljubila na zemlji. I koja Te ljubi najviše od svih na nebu. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, pogledaj suze one koja Te više od svih ljubila na zemlji. I koja Te ljubi najviše od svih na nebu. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, pogledaj suze one koja Te više od svih ljubila na zemlji I koja Te ljubi najviše od svih na nebu. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke. Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke.
Isuse, usliši naše molitve. Po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, pogledaj suze one koja te više od svih ljubila na zemlji. i koja te ljubi najviše od svih na nebu, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, pogledaj suze one koja te više od svih ljubila na zemlji. i koja te ljubi najviše od svih na nebu, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, usliši naše molitve. po suzama svoje presvete majke, Isuse, pogledaj suze one koja te više od svih ljubila na zemlji. i koja te ljubi više od svih na nebu, Isuse, pogledaj suze one koja te više od svih ljubila na zemlji. i koja te ljubi više od svih na nebu, Isuse, pogledaj suze one koja te više od svih ljubila na zemlji. i koja te ljubi više od svih na nebu. Pomolimo se. O Marijo, majko ljubavi, boli i milosrđa, molimo te, sjedini naše molitve sa svojima, da tvoj božanski sin, kojem se puni pouzdanja obraćamo, po tvojim suzama usliši naše prošnje, da nam udjeli milosti za koje molimo ovom krunicom i konačno daruje krunu vječnoga života. Amen. Gospo od suza, majčinskom dobrotom pogledaj boli svijeta, obriši suze svima onima koji trpe, zaboravljenima, očajnima, žrtvama svakovrsnog nasilja. Daj nam svima suze kajanja i novoga života, da nam one otvore srca za preporoditeljski dar Božje ljubavi. Daj nam svima suze radosnice zbog velike nježnosti Tvoga srca, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospod suza, Moli za nas. u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.